Bang parok atum aphan tangka chuthidun rong nangji bon ko, thangta choklem te. Ningve alom, bajar alom dampo, inut bang parok aphan tengdun, top top po, mek pa-ik si po poisa thidun dap nanglang ne. Non barla apor ke limu aros kejun atum ke dopiklo. La limu alang kesor, ari keter apot, aki-ik charchim thor, charchim thor, ik thor, ik thor ne kejun abang ke-ong thulang le ko. Chithi, chithi thulang. Jakve apor nangkele, nangle ne dung dolote, jongsi theklong nangraje ne hai ke bai ke mathathe. Jakve apor nangkele, nangle ne dung dolote, jongsi theklong nangraje ne hai ke bai ke mathathe. Ba, kom ke he ko merok nang. Lun kelun tang duk thek sop he bhai nang ta. Kedo keburong lo ti. Non alom hai ke bai lok kam eklem lok inghan kachinglu lok. Lang keso kacharnim lok ho hidi jo. Kedo kebor si neta. Dak an te mona jo phang. Lun tap lun phrut lo ti kejum me-o pu lilo. Kacharlidun thap le ko. Ahok ta he ko merok. Non la nangkelun bom alun he ko. Kelun nang dopik ko. Tractor odong aling. Hai ke bai langoi odong aling. Laso alun kelun ponji. Lapen a video ta chebonai se sa sa thu. Penang an lun nang do. Reels video, short video chebonai nang dopik ko laso alun pen he. Bang aphan jong nangne lut ti ko. Ne methang pen amat ta lo. Ne punu hai ke bai ahut. Langoi chidun jok ne bang e. 5 minute apharman. Malom su ke video chebonai ilang ke ne ta. Ba, ko merok nang ta. Laso hai ke bai alun pen video chebonai ima nang ta. Do joi joi ne ti. Time pass lo. Kejui thai ve ong si keklem thap lo ne cholek ko. To to, cholo he. Kopi keklem pensi kereng po ko merok lo ho non malom he. Thangta choklem thekthe chodam thekthe. Cho chot do chot ingtu lun no ko non lom ne. Hem atum te nangkangchek lok lok. Anche mang chot chot thangta klemdun thekthe pu. Lasi nang bidi son soni nangpajirdun lok tha to nephan ho. Ai. Bidi ne nangkepajirdun lokji bang lo ko kesung ke ho. Kopi ma nangkematha, kopi ma nang nangning kehang. Hala le klem hoite ma ko. Bang parok atum aphan tangka chuthidun rong nangji bon ko, thangta choklem te. Ningve alom, bajar alom dampo, inut bang parok aphan tengdun, top top po, mek pa-ik si po poisa thidun dap nanglang ne. Ha? Lason ke chokche lo the pai. Mo nangchohai un-edet pute, nangphan lo bo nangketheng thu tikang po bang ke. Kalang ke kalang he. Itum a-Karbi atum aphan ke thang alam churi re pin pen ketheng mati ko. Nang ta social media along theklong bo, amek pa-ik sip sap ke. Ne ta kedam dun pu ningve, poisa ta kethidun pu ningve. Thang kam choklem bo yong ko. Damliji ti ko the pai nang ke. Chevan prung lipo ma pi ma ko de. Nang ke aphi kave ong. Lahai ke ining yang lo ti. Kereng aling si choklem nang pu nang ta. Non malom ke limu alang kejor si tangka ke-ong tho the pai. Limu alang le nang ta chojordun rong ho. Non barla apor ke limu aros kejun atum ke dopiklo. La limu alang kesor, ari keter apot, aki-ik charchim thor, charchim thor, ik thor, ik thor ne kejun abang ke-ong thulang le ko. Chithi, chithi thulang tho anta. Ba laso me yo, konat na birta lo ne kelongdun thap thap he ko. Anta nang ke nohok alele bo ko. Kopusi birta longdun thek re mati nang he. Birta ke ne kelong theklo. Arting sir thulang le. Ajat ta ne kechinidun lo ti ko, bang chini alam ta ne kechinidun thai lo. Kepaklang kle si ke-ong lang he anta. Chinidun nangkokji. Amonit si sarpimar asong karting sir thulang, sarpimar adeteng thulang le nasi lam le longdundedet pu la le. Oi merok. To ko pama alun nangparju tha ko nephan ta ho. Elen len ni ba. Arju mesen alun ke. Ne arju lap le lang te ko. Ko-an arju me ne arju nolo ne. Nangparju tha to elen len ni ba ho arju tungduk ke. Nangparjuji. Ne ke ne sirjuno ti ko anta. Kethek pe kalilo he, muthe bang kelun tang alun masi. Arju longlok, arju mesen, amatsi ne ta, ning hang apulo yo. Choklo ti ko, lun le lun le to. To, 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 lun po nangparjupo de. Ne hai ke bai adung along, voteng dup nanghangdun kong, voteng dup kalilo bon, Sami jorpan nangkethon. Choklo bo ko Thepai. Lun sire tong ko arni keso pen. Lun tha ti ko non asap dak he. Arju mesen ko. To, to, to. Lun po. Jakve apor nangkele, nangle ne dung dolote, jongsi theklong nangraje ne hai ke bai ke mathathe. Choklo ko la-an ta ho. Arni so-ong. Lun seret ong ne. To, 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 choklo. Arju mesen ko sita lun ke he. Nasi nang ke daim pulo konte la-an arni keso ke. Kijui thaplo ti phang kokong si. Nang nang kejap na ding lo, nang kidun ko. Konatsi nang nang jap pon ma. Damang da. Phang okong ko hichi lom limu alang junam rong e ok chipang samdam rong lang da. Bang limu alang kesor ari ki ikthor ikthor alang dam lo pai lo kijun dam nangpo da. Oh no. Dati. Alip ke tharthe de entan nelong ke. Nang chot lo. Don't worry Thepai. Ne dote nang matha nangne tiko bhai hu. Dan dilo la sumni ke chipindak detji le. Limu alang ke sika kep vet hun ta hat lui si along. Ne ta tu detji poisa ke don ta. Pachipindak hang pu aphan si ne kipu chot le. Da, da, da. Damang da.